Nune'e dehan la'ós eskola de'it, mas estuda mós agrikultór, ema mós presiza estuda hotu. Estuda ninia tetu hotu, ninia be, nusá folin ne'e iha merkadu ne'e hanesan. Bondia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu, ha'u-nia joven maluk timoroan tomak ne'ebé iha rai-liur no mós iha rai-laran. Ita hasoru malu fila fali iha ami-nia estúdiu, iha vídeo dala ida tan ho kolega sira. Entaun, iha ami-nia estúdiu, ami hakarak fó benvindu lai ba ami-nia kolega na'in-rua, kolega sira ne'ebé sei fahe informasaun barak no interesante ba ita iha relasaun ho agrikultura, vida agrikultura. Entaun, iha ne'e, iha ami-nia kolega ho naran Adérito. Ita-nia maun Adérito hanesan joven foin-sa'e ida ne'ebé iha vida agrikultura, liuliu iha programa tomak, no mós ita-nia mana Lan, mana Olandina, ya? Ya. Mana Olandina mós servisu iha tomak. Entaun, ita-nia vídeo diskusaun ida-ne'e sei iha relasaun ho dezenvolvimentu no mós partisipasaun joven iha vida agrikultura, servisu hamutuk ho tomak. Entaun, oinsá? Imi rua di'ak? Di'ak. Di'ak hotu, ya? Di'ak. Vida agrikultura iha situasaun Timor, oinsá? Mais ou menus. Karik mana Lan bele share took iha vida agrikultura, servisu tomak, no mós parseria sira seluk i benefisiáriu sira. No ohin kolega sira, ha'u haluha atu hateten katak ita-nia diskusaun ida-ne'e hamutuk ho benefisiáriu sira, liuliu husi Baucau. Entaun, joven agrikultura forte ida, inovativu ida sira husi Baucau. Entaun, orsida sei dada lia di'ak liután ho maun Adérito no mós mana Lan. Oke, di'ak, ita hatene katak ha'u servisu iha programa Tomak, Tomak ne'e dehan katak to'os ba moris di'ak, ne'ebé finansia husi governu Austrália. Di'ak, iha ne'e ha'u hakarak hatete de'it katak tuir ita-nia observasaun em geral durante ha'u envolve an ou servisu iha programa Tomak, barak liu, besik liu ho ita-nia to'os-na'in agrikultór sira. Ita haree iha ne'ebá, barak liu ita-nia to'os-na'in agrikultór sira-ne'e maioria mesak ita-nia apá, amá sira, ema ne'ebé idade avansadu ona. Entaun, iha ne'ebá ne'e ita-nia partisipasaun juventude, tantu feto, tantu mane ne'e, ita haree menus tebetebes. Entaun, iha ami-nia programa ida-ne'e, ami servisu hamutuk, i ami mós iha implementa grupu hamutuk ho grupu agrikultór sira, iha mós ami servisu hamutuk ho indivíduu ou família uma-kain to'os-na'in, iha agora daudaun ita-nia estratéjia, ita mós atu envolve to'os-na'in feto, joven, liuliu joven feto no balansu jéneru ne'e komesa iha. Entaun ita hatene katak aban-bainrua ita-nia inan-aman sira, ita-nia pai, mãe sira, sira ne'ebé servisu, esforsu an iha área agrikultura ne'e, sira idade avansadu, entaun oinsá mak ita bele envolve ita-nia joven feto, joven mane, atu mós envolve an iha agrikultura. Dala barak, iha programa ne'ebé ami servisu ba iha área rurál, ita haree katak ita-nia juventude feto mane dala ruma sira eskola remata tiha, entaun sira dala barak sira halimar de'it. Maski ita haree katak sira-nia inan-aman ne'e, sira-nia profisaun ne'e agrikultura ne'e hanesan mós profisaun ida. Entaun maioria inan-aman sira, sira-nia inan-aman ne'e agrikultura. Maibé sira eskola hotu, entaun sira hanesan iha balun kontinua ajuda, agrikultura. Kontinua ajuda sira-nia inan-aman halo to'os, iha balun sira dehan katak eskola remata, entaun tenke buka servisu. Oke. No se sira servisu eskola iha sekundáriu mak remata ka universidade remata? Iha, ita haree katak iha balun remata iha hanesan téknika vokasionál agrikultura, iha balun universidade. Entaun sira-nia hanoin katak eskola hotu tenke mai Dili buka servisu. Servisu iha edifísiu, iha edifísiu sira. Dala barak ita haree mós komputadór nia oin. Sin, iha komputadór nia oin, ida-ne'e mak sira sente katak ida-ne'e mak profisaun ne'ebé ke dehan dignu. Maibé ita haree katak dala ruma ema nia persepsaun ba agrikultura ne'e, liuliu ba ita-nia joven sira. Tanba sira dehan katak agrikultura ne'e servisu hanesan iha fatin ne'ebé loron manas, dala ruma iha kampu udan, iha fila rai, hanesan servisu ne'e dehan todan. Todan, depois hanesan dehan kasar demais. Entaun sira sente dehan sira labele atu halo servisu hanesan ita-nia inan-aman halo servisu. Entaun sira hanoin katak eskola hotu tenke bá tuur iha edifísiu, tuur iha kantor, hateke komputadór. Maibé ita sente katak agrikultura ne'e profisaun ida ne'ebé ke di'ak tebes. Tanba ida-ne'e ita hakarak hadeer tarde, ou hakarak ohin loron bá servisu mós bele. Importante ita prodús buat ruma iha ita-nia to'os. Oke. Entaun, oinsá hetan maun Adérito hanesan joven agrikultór? Oke, di'ak, maun Adérito, nia servisu, nia husi Baucau, hanesan benefisiáriu hotu, benefisiáriu juventude mane, ne'ebé envolve an iha agrikultura, iha ne'ebá Adérito nia pai, mãe mós hanesan benefisiáriu. Benefisiáriu ne'ebé servisu iha programa tomak. Ne'ebé ita-nia programa tomak sempre suporta. Ne'ebé atu klaru di'ak liután, ita bele dada lia fila fali ho ema agrikultór. Ya, entaun, Adérito nia esperiénsia iha vida agrikultór hahú oinsá? Di'ak, ha'u iha ne'ebá, hanesan ha'u ajuda pai ho mãe de'it. Iha ne'ebá ami hetan programa husi tomak ba. Ba iha ne'ebá, ha'u-nia pai mak hanesan xefe grupu agrikultór, ami-nia grupu naran Moris Foun. Moris Foun. Ne'e iha Baucau Vila? Sin, iha Baucau Vila. Baucau Vila. Suku Garewai. Oh, Garewai, Garewai. Garewai oan sira modo barak. Ha'u fiar Garewai, oh, iha Garewai sira Garewai barak. Aldeia Waibihana. Iha ne'ebá, iha Waibihana, hanesan fora rai mak barak, batar, mostarda mós. Mostarda, batar, ya. Sin. Oke. Hanesan. Iha ne'ebá ha'u eskola iha Universidade UNTL, semester 5. Maibé komu be atividades barak, hanesan parseiru tomak sira-nian, hanesan bá enkontru, bá tuir formasaun, bá fahe formasaun. Entaun, pai mesak labele, tanba ha'u haree ba hanesan pai idade ona. Entaun, ha'u foti desizaun ida, ha'u mak fila bá troka pai nafatin. Mas iha UNTL agrikultura, ekonomia. Oh, iha ekonomia. Ekonomia, manajementu, buat sira-ne'e sei relasaun. Relevante, ya. Fila bá troka pai nafatin, ha'u mak lori fali ami-nia grupu ne'e ba oin. Oke, oke. I ami hetan programa husi tomak ba suporta ami uluk la'o foufoun, ami la'o ho fora rai. Sin, ami la'o ho fora rai, ami kuda fora rai 2 kilo, implementa 2 kilo halo demplot, hanesan demplot ne'e quer dizer koko fini. Koko fini. Husi oituan ba barak. Ho fini fora rai, mas la'ós fora rai ida lokál, ami iha ne'ebá uluk fora rai lokál de'it. Maibé fora rai ida husi parseiru tomak lori ba ne'e, kacang Garuda. Kacang Garuda. Ne'e mak husi Indonesia ka lae? Kacang Garuda ne'e husi Indonesia. Husi Indonesia. Maibé bolu Tetun Ipoma. Impor? La'ós Tetun. Ipoma. Ipoma ne'e. Maibé naran espésies. Naran espésies fora rai nian. Ipoma. Ipoma. Oke. Bahasa Indonesia mak kacang Garuda. Kacang Garuda. Ida-ne'e ba oin ami komesa loke-loke luan, terus ami mós hetan fasilita sasán sira husi tomak hanesan mini power tiller, hanesan trator ki'ik hamoos fora rai fini. Maibé ha'u interese atu hatene, antes envolve maka'as iha programa tomak ne'e, relasaun iha universidade kan semester 5 tiha ya? Semester 5 tiha, no to'o agora seidauk kontinua ka kontinua fali tiha ona? Planu hela atu kontinua, planu hela maibé kontinua. Komu be, programa barak, atividade barak, atividade ha'u barak tenke la'o tiha ida-ne'e. Oke. Pois, hotu ha'u bele kontinua fali. Bele kontinua fali. No, wainhira envolve direta iha apoiu pai, la'ós pai mak husu, eh? Ka pai mak husu? La'ós pai mak husu. Ita inisiativa rasik. Haree ba pai nia be idade mós, kondisaun, sin, kondisaun. Oke, interesante. Entaun, agora, husi ne'e esperiénsia ne'ebé mak hanesan joven agrikultura, mana Lamos ohin hatete ne'e katak dala ruma ohin loron hanesan ita eskola, universidade, ita remata estudu, maibé dala ruma ita seidauk konsidera vida agrikultura ne'e importante iha ita-nia dezenvolvimentu no mós libertasaun ba ita-nia ekonomia. uma laran, ita-nia ekonomia individuál, buat hirak ne'e. Husi Adérito nia hanoin rasik oinsá iha importánsia ba vida agrikultura, hanesan joven. Sin, ha'u hanesan joven, iha vida agrikultura, ha'u hanoin hanesan kolega joven balun ko'alia dehan iha agrikultura, ita servisu fo'er, loron manas. Sira balun ko'alia, eh? Sira balun ko'alia. Balun ne'e barak ka uitoan? Maioria. Maioria. Ha'u hanoin joven envolve iha vida agrikultór menus liu. Menus, ya. Só iha ida rua. Menus liu. Tanba joven barak agora mak hakarak mak ba rai-liur, servisu iha rai-liur de'it. Balun hakarak tun fali mai ne'e, hanesan moris ho fali dudu fa'an nuu sira-ne'e, moris ho ai-leba. Sira husik sira-nia Sira husik sira-nia to'os, rai. Depois sira husik tiha sira-nia rai sira iha be foho ne'ebá sira hili liu fali mai iha ne'e. Maibé iha ne'ebá sira atu moris iha ne'ebá sira dehan loron manas liu. Entaun sira nasa, sira dehan moris ho ida-ne'e ladún di'ak. Maibé ha'u hanoin moris ho agrikultór, ha'u hanoin buat hotu fila ba ita hotu de'it. Ita-nia badinas. Loos, loos. Loos, sin, dala ruma, presiza tisu, faz favor. Dala ruma ha'u mós hanoin hanesan iha joven barak nia diskusaun ne'e katak ema barak sai ba liur, hanesan seasonal workers sira-ne'e, ne'e mós la'ós, sira mós bá aprende agrikultura. No iha balun ne'ebé mai investe fali, balun mai aprende fó fila fali. No iha prosesu ne'e, hanesan tomak programa ida ne'ebé mós iha munisípiu tolu, husi Bobonaro, no mós Baucau, Baucau i Viqueque. Husi imi-nia esperiénsia, iha imi-nia grupu ema na'in hira? Iha ami-nia grupu foufoun ami na'in 20. Na'in 20. Maibé programa ne'e la'o di'ak ema komesa aumenta-aumenta. Oke. Entaun husi mana Lan sira nu'udar ofisiál ba programa LS, ASN. ASN, no mós ida tan fali nutrisaun, Agrikultura sensivel ba nutrisaun. Ne'e kapás liu duké ha'u mak ko'alia. Ne'e, oinsá apoiu ba iha joven sira-ne'e ninia, além de kapasitasaun, oinsá sira dehan treinamentu, maibé mós fornese ekipamentus, no sira seluk nia prosesu ne'e oinsá, apoiu oinsá? Oke, di'ak. Iha prosesu ne'e, sira envolve, identifika to'os-na'in sira-ne'e, ami-nia programa tomak, ami servisu basically ho Ministériu Agrikultura. Oke. Entaun, iha ne'ebá, ita-nia estensionista suku mak identifika ita-nia to'os-na'in sira. Entaun, ami suporta ita-nia estensionista sira atu apoiu tékniku ba ita-nia to'os-na'in sira. Hanesan maun Adérito sira, sira hanesan ohin iha temi ona estabelese demplot, depois de estabelese demplot, sira sente katak, oh, fini ne'e di'ak, fini ne'e cocok ho ita-nia kondisaun rai i klima, depois fini ne'e nia kualidade mós di'ak. Entaun, sira deside katak ami sei kontinua. Ou tinan oin ami sei halo espansaun, halo luan tan. Entaun, ita haree katak sira, ita-nia to'os-na'in sira interese tebes atu halo tan, halo luan tan, halo espansaun tan. Entaun, iha ne'e, tomak mós iha estratéjia atu suporta ita-nia to'os-na'in sira, hanesan ohin maun Adérito dehan katak sira hetan apoiu husi tomak kona-ba mini tiller atu utiliza ba sira-nia atividade agrikultura. Mini tiller ne'e mákina ba Mákina ba dudu rai, eh? Dudu rai, hamoos, multifungsi. Multifungsi, nia bele hamoos batar du'ut, fore rai du'ut, i nia mós bele halo hasai kantadeiru, nia multifungsi. Entaun, iha ne'ebá, ita-nia to'os-na'in sira, sira 50%, 50%, no husi tomak 50%, suporta ita-nia to'os-na'in sira. Ida-ne'e hanesan parte ida para enkoraja sira para atu nune'e sira bele halo espansaun tan ba sira-nia área, no mós bele objetivu hodi hasai produsaun, garantia kualidade no kuantidade iha ita-nia rai-laran. Konseitu servisu hamutuk, ne'e? Ya, ya, ya. Komunidade, no mós programa sira. Ya, depois ita ko'alia kona-ba ASN, entaun iha ne'ebá ita promove hanesan iha ema dehan agrikultura sensivel ba nutrisaun, ema ita hanorin ita-nia to'os-na'in sira atu kuda, atu hakiak animál, hanesan ikan, manu. Entaun, ita-nia aprosimasaun ida-ne'e mak ita fó ba ita-nia to'os-na'in sira, liuhusi apoiu oioin, apoiu tékniku, kapasitasaun. Entaun, envolvimentu sira mós di'ak, Entaun sira komesa halo ona espansaun, depois iha ne'ebá mós ami ko'alia agrikultura ho nutrisaun dala ida tanba ami promove ai-horis ne'ebé iha nutrisaun di'ak. Hanesan sira to'os-na'in sira hatene dehan katak ai-han ne'e iha grupu tolu, iha ai-han haburas, ai-han fó forsa, ai-han protesaun. Entaun sira kuda fora-la'en ne'e, sira mós hatene katak benefísiu ba nutrisaun mós iha, liuliu ba iha hanesan merkadu mós iha oportunidade folin di'ak para nune'e sira bele hetan osan, bele hasa'e sira-nia rendimentu iha família. Ne'e signifika wainhira ita sai ema agrikultór, ne'e saudavel, ne'e vida saudavel, moris saudavel ona. Sin. Tanba ita hatene hotu nia teoria, nia funsaun, nia vitamina, nia nutrisaun, hotu ba. Ya, hanesan ema dehan to'os ba moris di'ak ne'e la signifika katak dehan ita atu moris hanesan atu sai riku, atu moris di'ak ne'e la refleta dehan katak ita atu sai riku, maibé wainhira ita kuda ai-horis ne'ebé nutritivu, ita han, ita-nia isin saudavel, ita la hetan moras, entaun loroloron ita bele hala'o ita-nia atividade, ida-ne'e mak sente dehan to'os ba moris di'ak. Moris di'ak mak ne'e ona. Han iha, ya. Entaun, maun Adérito sira kuda saida-saida? Ami iha ohin dehan espansaun, depois primeiru ho ida koko ne'e ohin termu saida, ida ohin imi koko. Demplot. Demplot, demplot. Oke. Sin. Iha ne'ebá ami kuda hanesan, la primeiru kuda fora-rai, iha ne'ebá mós ami kuda mostarda. Sin, iha ne'ebá kuda mostarda hanesan koko rai nia bokur, nutrisaun ohin ko'alia, koko rai nia bokur. Uluk foufoun ami kuda, ne'ebá ko'alia kona fali ona ba uluk pai sira-nia tempu. Agora, uluk ko'alia karik dehan uluk tradisionál, agora modernu, eh. Oke. Sin. Iha ne'ebá uluk kuda be mostarda, katuas sira uluk kuda, sira la kuda tuir lina, i la halo kuak. Mas, la ke'e rai, eh? Maksudnya, la halo kuak hodi kuda mostarda ba. Oke. Sin, iha ne'ebá sira kari de'it. Pupuk mós sira kari de'it. Entaun ita rega, pupuk la fó be benefísiu ba be mostarda. Entaun ita rega be pupuk namkari fali. Oke. Mas agora la'o tiha programa tomak, bahan, ba sira fó fali treinamentu, formasaun sira. Formasaun sira, ami kuda tuir fali lina, i halo kuak tiha foin kuda. Halo kuak depois ami tau pupuk ne'e mós tau tuir nia hun. Oke. Jadi ita rega fasil atu. Ita halo kuak ne'e, oinsá hanesan ita tenke iha liña kabua tenke ke'e. Primeiru ita tenke sara be hamoos rai. Lori trator fila. Fila ita halo tiha kantadeiru. Bahasa karik dehan be nasa. Bedengan. Bedengan. Kantadeiru. Hotu, depois ita halo. Uza mini tiller, halo tiha bedengan, kantadeiru. Hotu foin be halo kuak. Halo kuak no, ita foin kuda. Entaun ne'e fasil ita bele kari be nasa, pupuk ba. Pupuk ba, ne'e bele tama kontamina ona ho rai, no mós modo hotu dala ida. Ne'ebé hanesan, ha'u hanesan juventude, ha'u moris iha bidang agrikultura, ha'u hanoin kapás loos. Kolega balun dehan ita servisu iha agrikultura dehan kole liu, rai manas. Maibé ba ha'u, ha'u hanoin, ha'u simu tiha formasaun husi programa tomak ba iha ne'ebá, ha'u hanoin hanesan vida servisu iha agrikultura ne'e ha'u hanoin kamang-kamang hela. Ita buat hotu fila ba ita, buat hotu fila ba ita mak fahe tempu de'it. Loos, loos. Tanba servisu hotu-hotu ita uza ita-nia kakutak, no mós ita uza ita-nia fíziku hotu, liman, ain, la'o, atu ba kantor mós ita presiza la'o mak to'o iha ne'ebá. Entaun, ya, ne'e interesante. Entaun, iha ohin modo mostarda, iha mós fore-rai, iha tan modo seluk tan ne'ebé imi esperiénsia kuda? Ya, iha ne'ebá hanesan fore-rai, batar. Oh, batar hotu. Tinan-tinan. Bebé ami kuda, i mai be nasaun kuda be mostarda, tomat, baria, brinjela. Kuaze ami kuda hahán ne'ebé mak presiza iha merkadu ne'e presiza. Oke. Ami kuda hotu. Oke. Ya, no mós, wainhira ita halo komparasaun ohin Adérito dehan, iha sistema modernu, depois sei iha formasaun, treinamentu, hatene agrikultura modernu, ne'e, inovasaun, ho ida tradisionál. Ne'e, depois de ida modernu ne'e, ninia produsaun ne'e, númeru em termos de kuantidade ne'e, nia aumenta ka lae? Sin, hanesan modernu, agora ita, hanesan ita kuda mostarda. Ita hola iha, hanesan, iha loja agrikultór, ita hola Mais tarde baibain agora ema fa'an iha lata ki'ikoan ne'e 5 dólar. 5 dólar. Nia fini 5 dólar ita bá bibit tiha. Ita kuda fali, mais ou menus nia hetan 500 tal ou 600 dólar. Modo mostarda. Em termos de osan. Entaun ita modernu ita hatene. Ita hatene, ida-ne'e ita kuda bá fali ita atu hetan hira kan ita hatene. Ita hatene. Tanba ita hatene husi be. Entaun lata ida 5 dólar, no ita bainhira halo, ita kuda, nia bele prodús fali 500 dólar. Sin. Ah, interesante. Ita bá hotu vida agrikultura de'it kolega sira. Ita hatene ona nia be, nasa. Nia be, atu ita koleta, ita atu hetan hira, ita hatene ona. Maibé diferente ho uluk be, nasa, tradisionál tanba. No ne'e signifika katak se fini ba modo tahan, lata ida ba kuda halo bele replika barak liután. No ne'e se ita mós kuda modelu hanesan ho bata, ho items barak tan, ne'e ninia be kustu ne'e bele aumenta barak liután, loos ka lae? Bele aumenta. Ne'ebé se ita kuda rua tolu ne'e aumenta barak ho vida agrikultura. Loos, hanesan ne'e ita tenke ser kuda iha rua tolu. Ita labele hanesan mostarda folin di'ak liu ita kuda de'it mostarda. Ami iha ne'ebá kuda hanesan mostarda, ba mós tomat. Tanba ami hatene orsida mostarda kan, orsida folin merkadu ne'e kan, nia la'ós yang permanente. Nia kada vez nia sa'e, i kada vez nia tun. Ne'ebé ita mós agrikultór ne'e ita tenke ser hanesan estuda hotu mak ita foin be. Nasa. No nia dehan la'ós eskola de'it mak estuda, mós agrikultór ema mós presiza estuda hotu. Estuda ninia tetu hotu, ninia be nasa folin ne'e iha merkadu ne'e hanesan. Ne'ebé ita monu iha mostarda karik ita bele bangkit fali iha, moris fali iha tomat. Se ita monu iha tomat karik kada vez hanesan item seluk fali. Item seluk kan bele nasa fali. Oinsá imi lori ba merkadu? Iha ne'ebá ami merkadu ami la presiza la'o tuir tanba ami mós iha, ami mós iha merkadu hanesan ba fora rai ami iha supermerkadu hanesan Leader. Sira, ezemplu hanesan sira kontaktu ami presiza kilu hira ou 1 ton hanesan ne'e, sira telefone de'it ami loke lori mós. Maibé la'ós loke ho liman, ami mós agora iha ona be programa husi tomak ami mós halo, ohin hanesan mana Lang ko'alia dehan 50% ami halo mós mákina ne'ebé loke fora rai. Imi mak halo? Maksudnya ami suporta, suporta husi programa tomak. Oke. Sin. Entaun iha mós mákina atu mákina loke fora rai. I ami mós fó aluga ba be to'os-na'in seluk. Sira hakarak mai be loke, entaun ami bele fó fasilita maibé kada saka tenke ser selu. Iya. Mana Lang, oinsá ho, ita hanoin, tanba ita servisu hamutuk ho joven, ho ideia ne'ebé la hanesan, hanoin sira ne'ebé la hanesan, i konseitu ba dezenvolve agrikultura iha suku sira ne'e sempre akontese diferensa ideias, ne'e? Nia dezafius boot liu ne'e oinsá? Oke, dezafius ne'ebé ke durante ne'e hanesan ha'u hanesan ofisiais ba programa tomak, ne'ebé ha'u servisu besik liu ho to'os-na'in, ne'e mak ita haree hanesan iha to'os-na'in balun hanesan ita suporta sira liuhusi kapasitasaun tékniku. Entaun iha balun adopta tuir, iha balun mak hanesan sei mantein nafatin iha sistema tradisionál. Maibé ita mós sempre enkoraja sira, hanesan ezemplu, hanesan halo vizita kruzada, iha ami-nia atividade mós hanesan ami halo vizita kruzada ba hanesan to'os-na'in ne'ebé susesu. Entaun ami mós lori fali to'os-na'in sira hanesan iha suku ida mak nia susesu, ami bele foti fali to'os-na'in seluk atu bá aprende hamutuk iha to'os-na'in susesu nia fatin. Entaun dezafiu ida mak hanesan todan liu mak hanesan oinsá ita atu muda ema nia hahalok ne'e mak araska uitoan. Maibé husi programa tomak hakarak ida di'ak ba ita-nia to'os-na'in atu nune'e bele atinje ita-nia objetivu hanesan hasa'e produsaun, asegura nafatin sira-nia ai-han, liuliu ba seguransa alimentár, no mós bele fornese ai-han, nutrisaun di'ak iha sira-nia família, bele mós sira-nia produsaun ne'ebé ke di'ak, bele iha kualidade no kuantidade, bele liga mós ba merkadu, atu nune'e bele hasa'e sira-nia rendimentu iha sira-nia uma-kain. Ya, interesante. No maun Adérito ohin dehan iha grupu, fahe tiha ba, harii mós grupu agrikultór entre joven. Ne'e produsaun ne'ebé iha ba merkadu, no ninia retornu, ita haree fila fali ba osan, ne'e imi fahe ou oinsá? Iha ne'ebá ami grupu iha tiha ona ramu. Ida dak la'o ho ninian. Jadi iha ne'ebá iha xefe grupu mak atende ida-ne'e. Hanesan ami iha ne'ebá fahe, iha grupu hamutuk mak grupu moris foun, grupu ida. Maibé iha ne'ebá fahe tiha ona ramu. Ne'ebé ida dak halo nia servisu. Kona-ba osan, orsida xefe grupu ida ninian mak, nia mak hatene liu. Maibé imi iha administrasaun ketak, ketak. Bele. Ami grupu hanesan iha kedas membru hanesan sekretáriu, atu kompletu. Oke, oke. Hanesan organizasaun ida. Sin. Oke. Maibé kada fulan imi hetan imi-nia direitu. Liuhusi produsaun ne'ebé mak iha entre grupu. Sin. Ya. Oke. So, no mós se ami bele hatene, no mós kolega sira bele motiva mós kolega sira seluk ne'ebé haree ka akompaña hela ita-nia diskusaun karik. Kuandu ita halo envolve direta, nu'udar ema agrikultór, vida agrikultór, atu ha'u husu uluk lai hanesan ne'e, grupu nia laran, ne'e, hotu-hotu asesu ba eskola, universidade hotu, ou balun sekundáriu, ou oinsá? Iha ne'ebá hanesan balun universidade, balun sekundáriu de'it. Maibé iha ne'ebá maioria mane. Oh, maioria mane, oke. Feto na'in hira? Feto mais ou menos na'in tolu de'it ka. Na'in tolu de'it. Mais ou menos ne'e, hanesan klaru liu ne'e, na'in tolu de'it ka, ou dala balun iha mak sai tiha? Sin, iha ne'ebá feto barak, komu hanesan eskola. Entaun, la'o. Balun mai tiha kontinua nia estudu, balun mak iha ne'ebá mantein moris ho vida agrikultór. Oke. Sin. Entaun, se iha feto no mós iha mane, mas maioria sei mane. Mane. Oke. Sin. Interesante. Mana Lan fali oinsá hanoin kona-ba partisipasaun feto iha vida agrikultura. Vida agrikultura. Oke, di'ak, iha esperiénsia ha'u servisu hamutuk ho programa tomak, ita haree katak kona-ba joven nian partisipasaun iha área agrikultura ne'e ita haree menus liu, tanba sira sente katak servisu agrikultura ne'e todan, i servisu agrikultura ne'e dehan katak ne'e mane nia servisu. Maibé ita la dehan katak feto la partisipa iha vida agrikultura tanba iha atividade agrikultura feto mós suporta hanesan iha parte balu, hanesan ezemplu, hanesan selesaun fini ida-ne'e feto mak sei halo, hanesan tempu kuda produtu ruma ida-ne'e mós ita-nia feto maluk sira maka sei halo, no mós to'o tempu pós-kolleita, bainhira atu halot, entaun ida-ne'e ita-nia feto sira mak tenke halot ida-ne'e. Maibé ita haree katak liu fali ba joven feto, entaun ita haree partisipasaun ne'e menus loos. Entaun, programa tomak hakarak envolve, hakarak enkoraja feto, liuliu joven feto sira, no mós joven mane sira atu envolve iha agrikultura ne'e iha parte ne'ebé inovativu liu. Hanesan ita, hanesan ohin maun Aderito dehan katak, oh, nia kolega balun dehan katak servisu to'os ne'e todan liu, nusá mak bá eskola tiha fila fali mai tenke tama fali to'os, ajuda inan-aman bá fali to'os vida agrikultura. Entaun, ita haree katak ema nia persepsaun dehan katak agrikultura ne'e la'ós profisaun di'ak ida. Entaun, ita enkoraja nafatin ita-nia joven sira, oinsá mak sira bele sai agrikultór ne'ebé inovativu. Hanesan ita haree katak iha teknolojia barak ona iha agrikultura, iha parte agrikultura nian. Hanesan kona-ba bainhira ita halo hanesan halo modo, ohin maun Aderito dehan halo modo, iha programa tomak mós suporta ita-nia to'os-na'in sira, hanesan uza drip irrigation, irrigasaun turuk, hanesan mini tiller, hanesan mákina loke fore rai, iha buat barak mak ita suporta liuhusi kapasitasaun, materiál, treinamentu oioin. Ita sente katak ida-ne'e mós bele envolve joven feto no mós joven mane sira, enkoraja sira para atu nune'e sira bele mós envolve iha vida agrikultura ne'ebé modernu. Hanesan, por ezemplu, ita-nia hakarak halo mudansa, hanesan ezemplu, ita-nia to'os-na'in, feto sira, sira dehan katak halo to'os ne'e loron manas, todan liu. Entaun, ita mós bele iha hanoin katak ita-boot sira bele hola parte iha vida agrikultura, hanesan ita-boot sira prodús mak fini. Hanesan ha'u ko'alia liu ezemplu espesífiku liu ba liis, produtu liis ne'ebé agora daudaun programa tomak promove, ne'e mak ita promove liis musan. Karik ita hakarak dehan katak ita-boot sira mak joven sira bele prodús fini, to'os-na'in balun bele mai order fini ne'e, i bele sosa, sira bele hetan osan uitoan, rendimentu, loos, loos. I sira mós bele envolve an iha grupu karik iha hanesan suku grupu rai empresta osan, i sira mós bele hetan benefísiu uitoan, husi karik sira fa'an, sira bele rai hamutuk, sira bele asesu ba osan ne'e, i sira bele halo fali atividade agrikultura seluk. Entaun, agora daudaun programa tomak servisu iha área ne'ebé rurál, hakbesik an ba ita-nia komunidade sira, agora daudaun ne'e ita hakarak loos atu envolve duni joven feto, joven mane iha agrikultura, atu motiva nafatin sira envolve an iha agrikultura, i aleinde ne'e mós hanesan objetivu ida atu bele halo mudansa ba ita-nia vida agrikultura iha ita-nia nasaun, liuliu iha ita-nia suku. Ita haree katak ita-nia joven balun iha área rurál, dala ruma sira paradu tiha eskola, sira la hatene sira atu halo saida. Maibé ita haree katak joven sira-ne'e sira iha inan-aman, iha rai, iha animál, iha rai hektar-hektar. Entaun, sira hanesan meius skill ou koñesimentu kona-ba liuliu téknika liu, kona-ba agrikultura oinsá mak atu sai joven ida ne'ebé ke iha envolve iha agrikultura ne'ebé modernu. Entaun, programa mós hakarak atu envolve sira para atu muda sira-nia hanoin kona-ba agrikultura ne'e profisaun ida ne'ebé ke ladún di'ak. Ne'e profisaun ida, karreira ida hotu loos. Sin, ne'e mós ita hakarak sira envolve an tomak iha vida agrikultura, depois ita mós enkoraja liuliu hanesan ohin mana Juvita temi ona dehan ita-nia joven barak mak sai ba rai-liur, hanesan Austrália, Koreia, liuliu iha Austrália, sira bá servisu iha ne'ebá mós, sira servisu iha vida agrikultura nian. Entaun, iha joven sira-ne'e sira mai rasik husi suku no aldeia. Entaun, ita mós fahe informasaun ka, ou ita iha estratéjia, ita hanesan harii grupu ne'e, grupu komunidade, iha buat barak mak ita sei fahe iha grupu, hanesan tomak nian, hanesan ita mensiona dehan grupu rai empresta osan, SLG group, ne'e iha informasaun barak mak ita sei fahe iha ne'ebá, kona-ba agrikultura, kona-ba nutrisaun, kona-ba seguransa alimentár nian, kona-ba merkadoria, ne'e ita sei iha informasaun barak mak ita sei foka iha grupu refere. Entaun, ita mós hakarak para partisipasaun joven feto, joven mane ne'e iha ne'ebá másimu, aumenta tan. Aumenta tan. Ita haree sira bá servisu iha liur dala ruma ita haree katak iha progresu di'ak tanba sira fila mai, balu investe iha negósiu, balu investe hanesan halo uma, ne'e mós hanesan ajuda ona ekonomia família nian. Maibé ita hakarak sira bá iha ne'ebá ne'e, pelumenus sira servisu iha to'os, sira fila mai sira iha osan barak, iha sira halo mós to'os, halo mós to'os, sira ne'e. Ita mós halo to'os, halo to'os iha ita-nia rai tanba ita haree katak Timor ne'e na'in ba rai ne'e barak loos. Loos, loos. Inan-aman nia rai mós barak, dala ruma, rai maibé dala ruma karik ita falta bee, ou dala ruma ita-nia kanalizasaun bee sira mak seidauk kompletu iha ita-nia suku-suku sira, dala ruma, ya, dala ruma iha dezafius barak. Ya, ida-ne'e mós dezafius, dala ruma ita, ya, hanesan tuir ami implementadór iha baze, entaun hanesan iha suku aldeia, ida-ne'e mak baibain sira enfrenta, ami atu halo to'os luan maibé bee mak susar. Bee mak susar maibé iha téknika agrikultura di'ak ne'ebé ke ita adota, ita pratika hanesan koleta bee. Karik iha ne'e maun Aderitu mak bele esplika klaru karik kona-ba oinsá koleta bee husi udan-been. Karik maun Aderitu iha esperiénsia. Oke, bele fahe. Oinsá konserva bee? Iha ne'ebá ami enfrenta kona ohin hanesan mana Vita ko'alia, kona-ba bee, iha ne'ebá ami mós halo tanke atu koleta udan-been. Tempu Dezembru, kuandu udan tun, ami komesa ona halo kadoras uza au hodi bee. Koleta bee mai iha tanke ne'ebé ami prepara ona. Tanke ho luan ne'e medida oinsá? Iha ne'ebá ami halo tanke iha rua, ida 3 kali 3. Oke, no ida 3 kali 3 mais ou menos 1,60. 1,60. 1,60, ida fali 2 kali 6. 2 kali 6 ne'e ami ke'e de'it. Oke. Ke'e iha rai laran fali. Bee iha fali. Ne'e durasaun imi uza bee ne'e, wainhira udan-been nakonu ne'e imi uza to'o Ami uza, mais ou menos ami uza to'o Agostu hanesan ne'e ami foin hola fali bee husi bombeirus ba ese. Ne'e foin ami halo. Oke, entaun imi-nia to'os mós uza bee hola, ya? Sin. Bee hola. Bee hola. Maibé baibain ami koleta bee udan-been. Ida ne'e imi halo koleta dala hira ba tinan ida? Mais ou menos udan tau ami koleta ona. Se uza tiha udan-been ne'e hodi rega hotu tiha mak ami foin sosa fali bee. Sosa fali bee husi Agostu hola to'o, depende udan tau. Dezembru, Oktober hanesan ne'e se udan tau, entaun ami Entaun signifika imi halo koleta dala rua kada tinan? Sin. Oke. Iha esperiénsia imi koleta, iha item balu ne'ebé imi koleta kada fulan iha ka lae? Koleta bee ne'e, no? Koleta modo, tanba bee, se imi iha bee ona durante fulan balun, signifika imi mós bele koleta modo produsaun. Kona-ba mostarda, kada, se lais liu kada semana tolu ou haat ita bele koleta ona. Nia lais liu fali tomat. Tanba tomat, brinjela, baria, sira to'o fulan tolu ou haat mak ita foin koleta. Maibé iha ne'ebá lais liu mak ami fokus liu ba mak mostarda. Tanba lalais. Tanba lalais. Tanba iha ne'ebá kan ami hola bee. Jadi ami tenke ser fokus liu mak mostarda. Tanba nia ba semana tolu, haat, ita bele koleta sai, ita bele kuda fali. Kuda fila fali iha nia fatin, halo prosesu ne'ebé hanesan nafatin. Ne'ebé iha ne'ebá hanesan sosa bee ami hodi fali mostarda ne'e. Oke. Nia folin hodi hola fali. Mas antes uza sistema ne'ebé agora imi iha ne'e, esperiénsia apá halo ne'e to'o semana rua tolu bele koleta ona ka lae? Esperiénsia uluk. Uluk ladún hatene. Oke. Sin, uluk tradisionál ne'e ami koleta dala ruma modo tuan tiha, to'o fali fulan. Oke, modo tuan namlaik, namlaik tiha, ular dala ruma han tan. Sin. Depois atu ai-moruk atu rega ular mós la hatene tan. Naran karik tun ba de'it. Maibé liuhusi programa, liuhusi treinamentu sira husi tomak, entaun ami hetan esperiénsia ne'ebé barak. Dari atividade mós la'o. Ya. Ha'u fiar hanesan, tanba iha ajénsia barak, organizasaun lokál, nasionál barak ne'ebé mós foka ba iha área ne'e, área agrikultura, peska, pekuária, buat sira-ne'e hotu. Ha'u fiar sira joven barak kuandu envolve, parese sira mós iha ideia barak, opsaun barak atu iha vida, dezenvolve vida agrikultura. Liuliu ho bele halo koleta lalais, bele han, bele fa'an, bele tama iha merkadu, depois bele hetan osan. Entaun, ne'e karreira ida mós. Interesante loos. Oke. Entaun, mais ou menos husi mana Alan no mós maun Adérito ninia mensajen ikus ba ita-nia konversa, nu'udar mós motivasaun no mós esperansa ba iha vida agrikultura nian iha ita-nia rain, tanba hanesan ohin ita diskusaun ne'e katak agrikultura, setór agrikultura ne'e setór ida ne'ebé bele hamoris. Ida moris di'ak, ida seluk bele ekonomia di'ak, saúde di'ak, ne'e iha laran ona ne'e. Tanba ne'e, mais ou menos, oinsá mak ita bele gaña tan joven barak, liuliu feto no mane, atu bele envolve diretu iha produsaun agrikultura. Maun Adérito? Di'ak, ha'u hakarak ko'alia de'it, hanesan ita joven, ita lalika hein ita-nia liman de'it. Ita lalika hein mak tuur mak ko'alia mak dehan husu estadu, estadu fó ajuda. Maibé se ita hakarak husu hanesan ne'e, di'ak liu ita mak servisu uluk. Lalika buka servisu. Servisu iha ita-nia rai laran iha barak, eh? Barak. Ita lalika soe abandona fali ita-nia rai, hodi ema seluk mak mai loke fali kampu traballu ba ita, maibé ita na'in rasik mak loke kampu traballu ba ita-nia an. Ba ita-nia an rasik. No mós ba ita-nia komunidade. No mós ba ita-nia komunidade, ba ita-nia joven balun. Ne'e loos. Ne'ebé ha'u hakarak ko'alia ba joven sira. Liuliu iha imi-nia suku. Gariwai. Gariwai. Liuliu iha ami-nia suku bele hakbesik mai ha'u. Atu nune'e ita bele servisu hamutuk hodi ajuda mós ita-nia inan-aman buka osan. Ya. Bele mós ajuda ita-nia nasaun hodi hamenus dezempregu. Dezempregu. Sin, ha'u hanoin. Barak, barak, opsaun barak ba joven barak, liuliu iha bidang agrikultura. Mana Lan nia hanoin fali oinsá, dehan ba joven sira, mai ita viva iha agrikultura. Ya, sin, ha'u-nia mensajen ba joven feto sira, joven mane sira, keta moe envolve an iha vida agrikultura, tanba agrikultura ne'e ita sente katak profisaun ida ne'ebé ke di'ak, bele fó benefísiu ba ita, ne'e mak ita bele hetan osan husi agrikultura, ita bele hetan ai-han di'ak husi agrikultura, i ita mós bele hadi'a ita-nia ekonomia iha ita-nia rai-laran liuhusi agrikultura. Ne'ebé ita hatene katak ita-boot sira hanesan joven barak liu mak bá servisu iha ema nia rai, ne'e iha área agrikultura, karik ba maluk joven mane sira, feto sira, karik iha ita-boot sira-nia suku ou ita-boot sira-nia aldeia iha rai barak, iha animál, entaun ita-boot sira karik iha atividade iha suku ruma ne'ebé ke ko'alia kona-ba atividade saida, tantu agrikultura ou saida bele envolve an atu nune'e bele hetan informasaun barak liután, bele hetan skill ne'ebé ke di'ak liután atu nune'e bele halo mudansa ba ita-boot sira-nia an, keta moe servisu iha área agrikultura. Aleinde ha'u mós servisu iha programa tomak, agora daudaun ha'u mós sente katak agrikultura ne'e di'ak, entaun ha'u mós komesa halo ona to'os hamutuk ho ha'u-nia parseiru, oinsá mak ita bele investe iha agrikultura. Entaun agora daudaun ami komesa kuda hare, halo natar, i no mós kuda fore-mungu, i ami mós enkoraja família uma laran atu nune'e bele investe iha vida agrikultura. Ne'ebé ami seidauk iha produsaun ne'ebé ke barak, maibé atu garantia hanesan konsumu iha uma laran, ami bele fornese ona ai-han iha ami-nia família uma laran. Ne'ebé agora daudaun ami halo influénsia ba ami-nia família atu envolve an no mós investe iha vida agrikultura. Oke, so fó moris ba ita, hadi'a moris, hadi'a ekonomia, saúde di'ak, nutrisaun, et cetera. Entaun, kolega sira, to'o iha ne'e ita-nia dada lia ho ita-nia ekspertu sira iha vida agrikultura ninian. No atu informa ba kolega sira katak ita-nia diskusaun ne'e akontese tanba ita-nia kooperasaun hamutuk ho Tomak. Tomak ne'e programa ida iha vida agrikultura, iha setór agrikultura ne'ebé suporta husi governu Austrália. Entaun, husi ne'e ita-nia diskusaun sira-ne'e sei barak liután mai ho tópiku ne'ebé diferente, no nafatin iha vida, ambiente, diskusaun agrikultura ninian. Oke, so by the way, ohin loron, loron internasionál ba juventude. Entaun, ita-nia diskusaun ida-ne'e mós ita bele selebra ita-nia loron internasionál ba juventude. Parabéns ba ita. Ha'u fiar ita na'in-tolu ne'e joven hotu, ne'e? Joven hotu. Parabéns ba ita na'in-tolu, no mós parabéns ba kolega joven hotu ne'ebé namkar iha rai-liur, no mós iha rai-laran, iha ne'ebé de'it ita-boot sira iha, vida nafatin sai joven i nafatin luta iha vida agrikultura. Entaun, mak ne'e de'it kolega sira, obrigada barak. No atu hatene di'ak liután kona-ba Tomak, no mós programa Tomak, no kolega sira ne'ebé sei ko'alia kona-ba agrikultura, bele vizita iha ami-nia deskrisaun vídeo tuirmai. Tchau, tchau.